Selâm aleyküm, ürmetli seyirciler! Millet telekanalınıñ efirinde Strategiya razvitiya programması devam ete. Bugün studiyamızda Qırım Tatar akademik muzıkalı drama teatrinde aman-aman 30 yıl çalışqan insan buluna. O, qolaylıqnen er bir rolni oynap, er bir sanalaştırmağa özünden büyük bir parça qoşa. Studiyamızda Qırım Tatar akademik muzıkalı drama teatrınıñ aktörı ve rejissörı Refat Seytablayev. Selâm aleyküm, hoş keldiñiz. Aleyküm selâm, sağ oluñız. Davet etkeniñiz içün çoq sağ oluñız. Alla razı olsun. Refat ağa, sizni çoqusı aktör olaraq daa ziyade tanıy. Aytıñız bizge lütfen, icadiy yoluñız nasıl başlandı? Şimdi maña hatırlattıñız, endi aman-aman 30 yıl, doğrusını aytqanda, bek tez vaqıtlar öte, bek tez keçe, şaşılacaq şey. Men doqsanıncı yılda, qaç yaşım, vaqıt 25 yaş yigit olıp keldim teatrge, işte, endi 29 yıldan berli teatrdem. Ebet, bu yıllar devamında bayağı roller oynadım. Evet. Asıl da bundan evel, on yaşımda olğanda, rahmetli babam meni muzıka mektebine ketirgen edi. Asıl da istey edi akkordeon ne aletini bermege, işte, akkordeon ne yerler endi meşğul ediler, men bayanist edim, işte. Altı yıl muzıka mektebinde oqudım. Soñ Novorossiyskte muzıka oquv yurtuna kirdim, uçilişşeni anda bitirdim. Seksen, seksenci yılda kirdim, seksen dörtte bitirdim, işte. Doğrusını aytqanda, endi balalıqtan, işte on yaşımdan, on yaşımdan işte bu sananen, icatnen tanışım. Evet. O da işte yaqın bir ne, teatro sanatına bir yaqın bir ne. Soñ teatrge nasıl keldim, doqsanıncı yılları işte tanışlarım, Refat dey, gazette ne çıqtı, ilân çıqtı, mına yarış ilân ettiler, işte Teatrge, milliy teatrge aktörlar kerek. Men de azırlandım. Şiir ezberledim, işte, bir basnya, işte, oyun, yır çıqtım. Amma keçmedim yarıştan. Keçmediñiz? Keçmedim. Maña soñ öyle ispıtatelnıy srok berdiler, bir ay, ana, bezdirip, artlarından çapqılap, işte, alıñız, alıñız dep, işte. A, nesini alâ daa bilmeyim, ne manada, ne sebepten red ettiler, işte, çünki Amma siz maqsadıñızğa iriştiñiz. Ebet. Ne içün tamam bu yönelişni siz seçtiñiz? O sizge böyle bir yaqın keldimi? O vaqıtte bilmeyim ne sebepten, ne içündir, amma şimdi men endi nasıl aytayım, em talil etem, netem, işte, teatrde çalışqanıma aslında bir daqqa bile degil de, bir ange bile bir şübelerim olmadı, yoq. Aslında milliy teatrde, men daima aytam bu şeyni, milliy teatrniñ hadimi olmağa, Aslı halqqa hızmet etmege, mına til qorçalavına, adetlerimizniñ qorçalavına, medeniyetimizniñ qorçalavına, o kerçekten de milliy teatr menim içün büyükten büyük bir şereftir, teatrde çalışqanım, kerçekten de. Endi sen qırımtatar teatriniñ artistim, ya da çalğıcısı, ustasım, ya da rejissörım, ya da ressamım, bu endi unvandır, bu endi rutbedir, bu kerçekten de bu, men bu şeyge bek büyük bir emiyet berem, menim içün bu Ğururlanmağa, ğururlanam işte, men milliy teatrniñ artisti olam. Ebet, bu yıllar devamında bayağı roller oynadım, em müsbet roller, em menfiy roller, işte, em. Öyle de ola, e? E. Ebet, yaş olğanda çoqusı printsler, işte, şimdi endi printslerniñ babasım ya da endi türlü-türlü roller, em menfiy roller de çoq şimdi bar, işte. Vaqıt keçe, baqışlar deñişe. Refat ağa, biz sizni em de rejissör olaraq taqdim ettik. Bu işiñiz aqqında tarif etiñiz. Bu qaçıncı yıl edi, şto edi? Bu 97 yılda Halqara slavân universitetine kirgen edim, rejissura bölügine. Beş yıldan soñ bitirdim, alâ bitirdim qırmızı diplomnen. Maşallah. Amma yazıqlar olsun, bu vaqıtqece mına dep rejissörlıq tarafından eki spektakl sanaştırğan edim, Cariye spektakli ve Qoba, bu İsa Abduramannıñ pyesası esasında Qoba spektakli. Bundan 2001 yılda Puşkinniñ Saran rıtsar pyesasını tercime etip, özüm, özüm de oynağan edim Alberniñ baş rolüni, özüm de sanaştırğan edim. Bu, bilesiz, 1909 yılda birinci kere qırımtatar tilinde bu Saran rıtsar, o vaqıtte Saran Pehlivan edi adı. Amma rıtsar, biz bilemiz şimdi kim, ne olğan, kim olğanı, şimdi onı pehlevan kerekmey, netme serlevasını qoymağa. Ve bu vaqianıñ, yani bu sanaştıruvnıñ, bu premyeranıñ 100 yıllığına bağışlap, men de tercime etip, işte bu neni sanaştırğan edim, Skupoy rıtsarnı, Puşkinniñ Saran rıtsarı. Soñ Ne bir programma olğan edi, Ana tili, tuvğan til kene yaşa, bu Qardaşlıq teşkilâtınen beraber, Maarifçi teşkilâtınen beraber, işte, qaç yıl endi aqlımda yoqtır, işte. Amma mınasa dep, maña çoq işler Rejissör olaraq tarafından, şimdi bilesiz, deñişmeler çoq oldı milliy teatrde. Bu, biz yaqınlarda Bu halqara festival, türk tilli halqlar, türk tilli teatrlerniñ festivali, nede Ufağa barıp kelgen edik, mına bir ay evel, Tuvğanlıq adı bar. Anda neden Tuvadan kelgen ediler, Azerbaycandan, Türkiyeden, Özbekistandan, gagauzlar kelgen edi. Birinciden, çoqusı, episi ana tilde qonuşalar. Men bu şeyge sevindim. Ebet, bu da, bu, bu da, nasıl aytayım, qanundır. Ebet, er kes Milliy teatrde milliy ruh, milliy ruh üküm sürmek kerek. Bu da, bu da qanundır. Ve böyle halqara festivallerde bizler özümizniñ medeniyetimizni köstermek kerekmiz. Tilimizni birinciden, ne, tilimizni aytam da, muzıkamıznı, yırlarımıznı, umumen medeniyetimizni, çünki teatro sanatı bu sintez, çoq sanatlarnıñ birligidir. Ebet. Böyle. Ebet, kerçekten de Qırımtatar akademik muzıkalı drama teatrı bu til, medeniyet, urf-adetlerimizniñ saqlayıcısıdır. Ebet, ebet, dinimizni. Elbette, dinimizniñ de. Ve siziñ fikriñce, Teatr bu vazifeni nasıl derecede becere? Bilesizmi, teatr aqqında bu menim dertim, işte, men endi ayttım, ebet, menim içün büyükten-büyük bir şereftir, amma teatr sanatı, bu bir hastalıq bu, endi, nasıl aytayım, teatr, endi sahnağa çıqtıñ, Bu ömüriñ, yaşayışıñ. Men Garsiya Lorka bir ne bar edi, bir dramaturg, ne şair ispanlarnıñ. Onıñ pek meraqlı neleri bar, eserleri, dramaturgiya, şiir ve teoriya teatrınıñ nesi anda, Reç o teatri, böyle bir nesi, nutqı bar anda. Teatr sanatı, teatr umumen, milliy teatr, bu barometr. Cemiyetniñ barometri, halqnıñ yıqıluvı ya da köterilüvin bu bek yahşı köstere. Teatrnıñ halq aqqında bilecek, bilme isteseñ, teatrge bar, çoq şeyler ögrenirsiñ, bilersiñ. Repertuarını aç. Nas eserlerge esaslanalar. Anda soradım men nede, Ufağa barğanda, biznen beraber kuratorımız bar edi, bu Ufa teatriniñ, dram teatriniñ nesi, aktörı, yaş bir yigit, Ural adı. Men soradım, repertuarnıñ esası. Ayttı, repertuarnıñ esası bu milliy dramaturgiya. Aslında kene de, kene de tekrarlayım, ne içün emiyet berilmey teatro sanatımızğa? Birinciden, ne içün Qırımda tek bir dane yekâne teatrımız bar? Eki, üç dane professional teatrı olmaq kerek. Qırımtatar. Qırımtatar teatrleri. Misal içün, nede, kene de Tatarstan Cumhuriyetinde 18 dane professional teatrı bar. Bir tasavvur etiñiz, olarnıñ edebiyatı nasıl inkişaf ete, teatr sanatı inkişaf ete, ne qadar olar, aytam da, saqlaylar, medeniyetni qorçalaylar. Teatrnıñ kene bir vazifeleriniñ birisi bu medeniyetni qorçalamağa, saqlamağa, inkişaf etmege ve başqa diger halqlarğa propaganda etmege, köstermege. Ya biz gastrol, gastroller, bu da bu teatr neni hayatnıñ bir parçasıdır, bu, bu da bir esas. Siz tanıtasıñız. E, ya biz tek mında Qırımda degil, başqa yerlerge de çıqamız, çet elge de çıqa, çıqamız, netemiz işte. Anda da başqa diger halqlarnıñ temsilcileri kere, kele. Ya biz anda, misal içün, misal içün, Şekspir ya da Ostrovskiy ya da Çehovnı kösterecek olsaq, olar qırımtatar medeniyetini körmeye keleler. Evet. Mında da ne kontsert programmaları ola, Yaltağa anda-mında seyirciler özleri kelip de, ya siz ne içün klassik eserlerni köstere, ya siziñ o qadar meraqlı ne muzıkañız bar, Biz böyle qırımtatar, söyler, e, qırımtatar muzıkasını eşitmege kelemiz biz, dey, deyler. Qırımtatar tilini eşitmege, ya bu endi kimsege sır degil, bizim meraqlı şivelerimiz bardır. Ebet. Ken, ne içün qırımtatar tili bütün türk tilli halqlarğa añlayışlı? Çünki Qırımda sintez oldı. Qıpçaq ve ögüzler birleşip, mına Orta Yolaq deymiz ya, Bağçasaray şivesi er kesge añlayışlı. Men özüm tecribemde, mına orduda olğanda, Kavka neler Azerbaycanlarnen de añlaşa edim, laf ete edim, uzbeklernen, turkmenlernen, tatar, Tatarstan, işte, tatarlarnen, başkirlernen, uyğurlarnen, uyğurlar qayda, Qırım qayda? Ve biz qayda, ebet. Türkiyege barsaq, Azerbaycanğa barsaq, Azerbaycanda biz 2013 yılda Şekspir serlevalı bir pyesanen barğan edik, Elçin, olarnıñ dramaturgiyası. Bek yahşı qabul ettiler, kerçekten de bek sevindim. Asıl da Qırım bu Azerbaycan, Azerbaycan bu Qırım. Ve intervyü bergen edim. Soñ birasi keldi, ya bizim tilimizni qaydan bilesiñ dey. Men deyim, özüm ana tilimde konuştım. Men ana tilimde laf ettim. Añlayışlı da. Ebet. Böyle, endi baqıñız, teatro sanatı aqqında aytqanda, 2000 yıldan ziyade, 2500 yıl bunda teatro sanatı mına şekillendi, inkişaf ete. Ne, çünki mına Hersoneste balabandan balaban bir ne qaldı. Bina. Bina degil, teatro ne baqsañ, antiçnıy teatr işte antik vaqıtlarından üç biñden ziyade seyircilerni oturtmağa mümkün edi. Bir tasavur etiñiz. Ve bu seyirciler kimler edi? Bizim ecdatlarımız edi. Kemeriyler, tavrlar edi. Meraqlana ediler bu şeylernen. Atilla ya da başqa haqanlarnıñ, hanlarnıñ nesinde böyle bir temaşalar ola edi. Teatralıştırılğan temaşalar neler. Aslında teatro sanatı aqqında aytqanda kene de bu Geraylarnıñ vaqtı, orta asırlarda. Mına bu yıl 250 yıl tola Bağçasarayda birinci kere qırımtatar tilinde Tartüf pyesasını qoyğan ediler. Sanalaştırğan edi. Bu yıl 250 yıl. Ne içün teatrımız bu şeyni qayd etmey? Ne içün Tartüfni qoymadıq, misal içün, ya da başqa Molyerniñ başqa eserini? Ne içün yuqlaymız? Ya teatr bu cemaat yaşayışınen, halqımıznıñ yaşayışınen teatr birge adımlamaq kerek. Milliy mevzular üzerinde çalışmaq kerek. Beraber adımlamaq kerekmiz. Keçken yılı 110 yıllığı edi Eşref Şemizadeniñ. Qaç kereler ayttım, Yapmaq kerek bu Alime neni, qoymadılar. Bu yıl 95 yıllıq Alime Abdenanov mümkün edi de netmege. Ebet. Ya biz çetleşsek halqtan, bizim cemaatımızden bu qırımtatar teatrı sayılmaycaq soñ. Em de ziyaretçilerniñ sayısı ep eksilecek. Eksilecek. Yazıqlar olsun, ebet. Refat ağa, er bir aktör öz artından böyle bir nesil olaraq ziyaretçi, seyirci ketire. Em de bilemiz ki, teatrde endi yaş nesil de çalışıp başladı. Amma seyirciler aqqında eger laf etsek, teatrge yaş nesil Yaş nesil sıq kelemi sanalaştırmağa? Endi keçken yıl avgust ayında çoq deñişmeler oldı, rehberlik deñişti ve bir sıra aktörlarımız ketti. Yazıqlar olsun, repertuar aktörları. Bu kene de ayrı mevzu, bu aqta bilmeyim, eger vaqtıñız olsa, davet etesiz, bir laf eterik, neterik. Ebet, repertuardan da bir sıra pyesalar, nasıl aytayım, Endi oynamaymız, e, çıqtı repertuardan, yazıqlar olsun, çünki aktörlar ketti, amma olarnı yañıdan tiklemege, netmege oña vaqıt kerek, em aktörlar kerek. Doğru, şimdi yaş nesil kele, birinci ister edim ki, ister edim ki, işte ana tilini bilmek kerekler, bu şarttır, bu esas vazife, esas ne. Ebet, terbiyeli, medeniyetli olğanlarını ister edim. Eger ana tilini insan bilmese, ebet, qırımtatar edebiyatını bilmey. Öyle olmaz. Yanaz, sen edebiyatnen meraqlanmasañ, bizim eserlerimizni oqumasañ, sen naz aktör olacañ? Demek sen tarihimiznen de meraqlanmaysıñ. Bu bir-birine bağlı, bağlı bir nelerdir. Müim mevzular, şeyler. Müim şeyler. Aslında kene de teatr aqqında aytqanda, Tek teatr sanatı, kimer, mına, davalaşamız, dava ola bir, a, siziñ teatrıñız böyle, böyle, siziñ degil, bizim teatrımız, bu qırımtatar teatrı. Tek cemaat teşkilâtları degil, tek ziyalılar degil, umumen halqımız meraqlanmaq kerek, mecbur etmege, bu esas şarttır. Biz kim içün çalışamız? Tek komediyalar degil, ciddiy mevzularda pyesalar olmaq kerektir, eserler olmaq kerektir. Soñ, mına, yaşlar aqqında ayttıñız. İster edim ki, kene de, aytam da, ana tilini bilmek kerekler, urf-adetlerimizni bilmek kerekler, tarihımıznı bilmek, edebiyatımıznı bilmek kerekler, bu şarttır. Mına, Stanislavskiyniñ sistemasında. Böyle ne bar, mına, üst, üstün vazife, yani sverhzadaça, ya? Bu sverhzadaça, yani bu vazifeni kim buyura? Rejissör buyura. Ebet. Rejissör bu ne sanaştıruvnıñ rehberidir. Nice-nice mütehassıslarnı, tek aktörlarnı degil, baletmeyster da, ressam da, bestekâr da, er kes iştirak ete bu. Bu başlıq ne. Bu vazifelerni becermek kerekmiz rejissör. Amma daa üstün, üstün vazife, yani sverh-sverhzadaça, özüñ şahsiy duyğularıñnı bu obraznı yaratuvına qoşmaq kereksiñ. Ya vetanperverlik olmasa, eger ana tilini bilmeseñ, sen bu şeylerni nasıl becereceñ? Sen nege sanağa çıqqan soñ, seyirciler elbet bir şey bekley. Men başından ayttım, olar bek çoq sualleri bar, çoq problemleri bar. Bu problemlerni, bu muammalardan, qıyınlıqlardan çıqmağa bir neler qıdıralar olar, yollar qıdıralar, cevaplar qıdıralar. Ya sen meraqlı olmasañ, sanadan ne ögrete bilesiñ sen sanağa çıqqan soñ? Ebet. Böyle şeylerdir. Bu rollerni yaşamaq kerek, e? Ebet, ebet. Amma yaşamaq içün olarnı ilk evelâ añlamaq kerek. Nede, baqıñız, aslı da Rusiyede, mına, inkişaflı memleketler, mına, Avropa halqlarına siz baqıñız, anda dramaturgiya yüksek seviyede, teatro sanatı, mına, Komedi Fransez, meşur ne, bütün dünya bile. Bizim MHATımıznı, ya, mına, bizim degenim, endi Rusiyede, nede, MHATta endi yüz yıldan berli o teatr nete, teşkilâtçıları, ne, Nemiroviç Dançenkonen, Stanislavskiy, o ekisinde truppaları bar edi, özleri de küçlü aktörlar, neler, ve bu milliy, aytam da, menligini saqlamaq, milliy ruhunı saqlamaq, vatanperverlik duyğularını terbiyelemek, bu bu şeylerni köstermek, bu teatro sanatı, teatr vastasınen, aytam da, bu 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 şeylerni becermege mümkün. Ve neçün hatın netem bir örnek olaraq, işte, misal olaraq, işte, Birinci gastrol Almaniyağa keteler. 150 adamdan ziyade, bir tasavur etiñiz, aktörlar iştirak ete, massovkalar, ya, neler, pek çoq studentlerni celp ettiler birinci kere. Ve anda kimni, nasıl spektakller alıp kettiler? Beş spektakl, Çehov, Ostrovskiy, daa başqa rus müellifleriniñ eserleri ve mecbur oldılar Almaniyağa ketken soñ doktor Ştokmannı, çünki Stanislavskiy Bu rolni bek yahşı oynay edi. Bunı da alıp kettiler. Em de rus tilinde ebet oynağanlar. Bu printsipial şeyler. Bu gastrol olamı, halqara festival olamı, bu ana tilde köstermek kerekmiz biz. Çünki biz, birinciden, özümizni medeniyetimizni propaganda etemiz. Özümizniñ medeniyetimizni saqlamaq içün, inkişaf etmek içün propaganda etmek. Bu esas vazifeler. Ve Böyle bir istegim bar. Bunı endi qaç yıllar devamında bizim bediy rehberlikke bu şeylerni añlatacaq olam, aytam, netem, işte, qulaq asmay. Bu menim şahsiy nelerim yoq degil, talaplarım, isteklerim. Bu qanunlar. Bu qanunlar. Öyle olmaq kerek. Bu dava etmege, yani bunı talil etmege, laf etmege kerekmey. Bu endi, aytam da, aytalar da, ayaq maşinanı ne kerek yañıdan netmege, tüşünip çıqarmağa, o endi bar. Endi er şey endi O endi bar. yaratıldı. E, ve bu bütün teoretikler, bütün ne dramaturglar, yazıcılar aytalar bu şeylerni. Milliy ruh, milliy teatrde milliy ruh netmek kerek. Ve umumen teatr sanatı aqqında aytqanda, a, mına, aktörlarımız bar, rejissörlarımız bar, ya seyirciler kele de, biz halq içün çalışamız, men kene tekrarlayım, ve umumen teatr medeniyetini azçıq kötermek kerekmiz biz. Seyircilerimiz de kele çoqusı komediyalarğa. Ya ebet ciddiy mevzularda pyesalar olmasa, biz yazıqlar olsun ziyalılar, men ocalardan sorayım ki, buda ne kelmeysiz teatrge? Ya sizde baqmağa şey yoq deyler. Ya siz ne içün bir yerde talap etmeysiz, ne içün bir yerde aytmaysız bu şeylerni? Ne içün? Kerek bu mevzunı kötermege. Ebet, ya adımızda qırımtatar sözü bar da. Ebet. Bu şahsiy lavoçka degil, birevniñ teşkilâtçığı degil ya da bir magazinçik. Bu qırımtatar teatrı, milliy teatrı. Ve kene de, baqıñız, Rusiyede on birinci yılda, şimdi aytarım men, rasporejeniye o dolgosroçnom razvitiyi teatralnogo dela v Rossii ükümet qabul etti bunı. Başlıq imzaladı. Bu, bu şeyge büyükten-büyük ne qoyalar. Ondan da başqa türlü-türlü fondlar bar, prezident fondları bar. Proyektler yazıp, yazıp netmek kerek işte. Refat ağa, keliñiz bu mevzuğa toqunayıq. Siziñ fikriñizce, nasıl temellerge esaslanıp. aktörlıq mektebini qurmaq kerek? Bu kene de bu umumen bu tek bizim teatr, teatrde çalışqan teatr hadimleriniñ nesi muamması, problema degil. Bu umumen, umumen bu halq işidir. Ebet, teatrnıñ yanında bir studiya olmaq kerek edi. Men universitette oquğanda bu sabıq nemizge, rehberimizge, şimdi deñişti rehberlik, bu şeyni qabul etken, ne, teklif etken edim. Açıq ayttım maña vaqtı, o saña kerek, maña ne kerek, dedi, böyle şaşılacaq şey, şaşılacaq şey. Aytam da, studiya mıtlaq olmaq kerek. Teatro oquv teşkilâtlarda, oquv universitet, institutta, ebet, gruppalar anda teşkil olunsa, yahşı bir neler bitirip, işte, tasil alıp, teatrge kelseler, mümkün çezmege. Em bu şeylerni közde tutmaq kerekmiz, planlarda olmaq kerek. Yaqın-yaqın vaqıtlarda bu strategiya kene de beş yıllıq ne repertuarnı tüşünip netmek, on yıllıq ve bu planda da bu balaların, ne yaş nesilniñ kelmesini, olarnı da tüşünmek kerektir. Çünki mına teatr, teatrde eñ er 20 yıl nesil nete işte, deñişe. Ebet, deñişe. Şimdi o aman-aman 30 yıl olacaq. Bu, bu şeylerni közde tutmaq kerek. Keliñiz, şimdi teatrden böyle bir uzaqlaşayıq. Bilemiz ki, siz, Refat ağa, böyle bir er taraflama inkişaf etken insanlardansıñız. Ya, bek maqtamañız meni. Ay, yahşı, biraz endi toqtayıq. Siz Qırımtatar yazıcılar birliginiñ azası olasıñız. E, bu on üçünci, 2013 yılnıñ dekabrinde Riza ağa, rahmetli, Alla rahmetine olsun, Riza Fazılnıñ teşebbüsinen teklif etken edi. Men eki, on üçünci yılda da eki kitabım çıqqan edi, Altın beşik, eki tilde, rus tiline Aydın ağa, Aydın Şemizade tercime etken edi ve poemam Yuvşan masalı, eki kitap, eki kitabım çıqqan edi. Ve fursattan faydalanıp, bu maqtana dep bellemeñiz, on beşinci yılda Novaya tatarskaya pyesa 2015 menim Altın beşigim Eñ yahşı yigirim, eñ yahşı eserler listesine kirgen edi. Maşallah. Dvadsatka lutşih pyes, bu şort list işte. Amma tercime etilgen ne, çünki anda olarnıñ bir şartı, tek tatar tilinde, kazan tatar tilinde yazılmaq. O Tatarstanda. Tatarstanda olğan şey. Aslında, kerçekten de, men ayttım, endi 18 dane professional teatrı bar. Baqıñız, teatrnen edebiyat, aslında bütün bu sanat, sanatlar bek Bir-birinen bağlı. Bağlıdır bir-birine. Siz ne qadar neşir böyle bir basıldı, kitaplarıñız ne qadar? 2008 yılda Tasil mecmuasında bu ne, bu bizim maarifçiler ne birliginiñ nesi, mecmuası edi, anda onıñ saifelerinde 2008 yılda menim Orman davası serlevalı pyesam çıqqan edi, birinci neşir etilgen edi. Endi ayttım, işte, on üçünci yılda da pyesalarım azır, men soñki vaqıtları şivelerde yazam, soñki vaqıtları bek qadimiy tarihnen netmege oğraşmağa başladım, bu bek meraqlı şeyler. Yaqınlarda Anadolu qaplanı pyesanı bitirgen edim. Bu Mitridat Yevpator aqqında endi bilesiz, bu Rusiye İlimler Akademiyasınıñ Arheologiya institutınıñ ilmiy şurası bizim Kerçimizni eñ qadimiy şeer dep tanıdı. Ya Kerçni kim qurdı? Bizim Ecdatlarımız, kene de kemerelerine tavırlar. Şu sebepten yazdım, işte, Mitridat Yevpator aqqında, onıñ faaliyeti kerçekten de, birinciden, bizni qırımtatar halqımızğa nesi barım, alâqası dep sorağanlarğa, ebet, bu cevaptır, ebet, bardır. O, baba taraftan aqmanilerden, bu eskit ne sülâlesinde, bu çarlar sülâlesi, özü aqmanilerden. Ebet, alâqası bar. Bu, bizim milliy qaramanımız demege de aqqımız bar. Bir tasavur etiñiz, bek aqıllı, bilgili bir insan, insan edi Mitridat Yevpator. 22 yıl, 22 tilden ziyade til bile edi o. Ne sanatlarnıñ, ne, nesiniñ bu qorucısı edi, pokrovitel iskusstv. O qadar bilgili, aqıllı bir insan. Bizim Atillamız, bizim Qırımımız, kerçekten de biz bay nemiz bar, bizim keçmişimiz, bizim tarihimiz. Bizim Qırımımız eñ küçlü dünya seviyesinde haqanlıqlarğa, yani imperiyağa kire edi. Avropa haqanlığı, Bulğaristan, Altın Ordu ve Atillağa bağışlap Emleci Ğaliptir, de baş qahraman Atilla. Kene de bir tarihiy drama yazğan edim. Onı, men bilmeyim, asıl da onı sañıştırarlarmı? Yaqın vaqıtlarda men asıl da körmeyim, bilmeyim. Amma oquyıcılar meraqlansalar, men bu şeyni neterim. Yapmağa azırsıñız. Yapmağa degil, oqumağa meraqlansalar, lütfen. Çünki tarihiy dramanı yazmaq içün o şap-şap oturdıñ, yazdıñ, öyle degil. Eñ azdan 20, men bilmeyim, on, on beş, 20 kitap oqumaq kerek. Çünki bu devir aqqında ve resmiy tarihtan degil de, bizim türk Türk tilli müelliflerniñ tarihından Rafael Bezertinov bar, Kaziyev bar, qazaqlar da Qazaqstan yuqlamay, Tatarstan, anda da ne Türkiyeden, Azerbaycandan pek meraqlı-meraqlı tarihiy bir neler, tarihçılarnıñ eserleri bardır. Bağ tutam, olardan malümat alam ve ebet, olarnıñ malümatlarına esaslanıp, aslında tarihiy drama tarihiy vaqialarğa esaslanıp yazılmaq kerek. Ve sañaştıruv, inşallah, bekim olur, amma birinciden daa böyle bir ne etmek isteyim, naz vazife becere, bu bildirüv vazife, yani informatsionnıy funktsiya. Onı oquğannen o devir aqqında, bu şahsiyet aqqında çoq şeyler bilmege mümkündir. Ya Bekir Çobanzaden bir nesi bar, bir lafları bar, Bizim adamlarımız, bizim ne hanlarımız 120-den ziyade küçlüden-küçlü devletler qurdılar. 120-den. Bu küçük devletçikler degil, bu imperiyalar edi. Hanlıqlar ve haqanlıqlar. Bu ne edebiyat aqqında aytqanda, bu tarihiy dramalar, şivelerde komediyalar bar, balalar içün neler, pyesalarım bar. Qaçıncı yılı, bir altı-yedi yıl evel Ana oğrunda küreş programma çerçivesinde bir proyekt yazılğan edi ve Reskomnatstan 20 biñ grivna ayırılğan edi para. Amma olar teatrge de kelip çıqmadı. Kim aşadı o paralarnı bilmeyim, amma ösmürlerimiz içün, balalarımız içün yazıqlar olsun, menim pyesam esasında spektakl doğmadı. Yazıqlar olsun. Kerçekten de yazıq. Refat ağa, bizim vaqtımız, böyle bir efir vaqtımız sıñırlı, onıñ içün böyle bir qısqa şekilde neni aytmaq isteymiz. Kerçekten de tarihımıznı bilmek kerekmiz, parlaq sımalarımıznı da atta daima aqılımızda tutmaq kerekmiz. Refat ağa, çoq sağ oluñız, efir vaqtımız soñuna yetti. Bizge kelip suallerimizge cevap bergeniñiz içün çoq sağ oluñız. Siz de sağ oluñız davetiñiz içün. Endi fırsattan faydalanıp, teatrnen meraqlanıñız, repertuarınen, teatrde olğan şeylernen ve teatr sanatı, bu, o da bir temeldir. Milliy mefküreni şekillendirmesinde bu birinci sırada, birinci yerde bu teatr sanatı turadır. Öyle aytsam, yañlışmamdır. Mıtlaq, öyledir. Çoq sağ oluñız. Ürmetli teleseyirciler, Strategiya razvitiya programması soñuna yetti. Men sizge eyi aqşamlar tileyim. Efirlerde körüşmek üzre sağlıqnen qalıñız.